Bore da, croeso nôl i Lefel Deg. Heddi dwi'n mynd i wneud vlog bach o mynd i siope elusen. Felly, bant â ni. Felly dwi'n ar y ffordd i dau siop elusen i gobeithio ffindo ambell i eitem ddwym oherwydd mae'r tywydd mor oer ar y foment. Um, hetiau, sgarffau, siwmperi, unrhyw beth. Jyst i teimlo'n well yn y tywydd ma. Dwi'n edrych ymlaen. Helo, dwi nôl o'r siopa yn yr siopa elusen. Dwi mor hapus 'da be nes i ffindo. Gôl fi oedd i cael pethau dwym oherwydd mae fe mor oer a Dwi'n teimlo fel dwi 'di ffindo pethe rili stylish ond rili dwym. Felly ie, dwi dwi'n hapus 'da nhw. Nawr yn y siop gynta, sef enw Crisis, ma' nhw'n rhoi arian tuag at bobl digartre. A nes i ffindo'r jwmper, wel dim jwmper, kind of ffrog yma. Ww! O'n i'n meddwl gallai steilio efo belt a dwi'n rili rili licio fe. A dim ond 9 punt oedd hyn a mae'r arian yn mynd i elusen felly amazing. Yr ail siop oedd Trade a nes i ffindo cwpl o bethau yma. Yn gynta nes i ffindo dau het. Ugh! O, dwi methu dweud wrthych chi pa mor hir dwi wedi bod yn chwilio am het blaen ddu, ond ddim yn fel rhy, rhy mawr. Mae fe o ASOS. Perffaith. Syml. A dwi'n meddwl oedd e'n 7 punt. Amazing. A wedyn mae'r het arall o Urban Outfitters. A dwi'n caru fe. Oh! Perffaith, dwym, a mae'r lliw yn mynd efo bob dim, felly amazing. A na, nes i ffindo top slash jumper arall o ASOS. Un o'r rhain sydd yn mynd just bant yr ysgwydd a dwi erioed 'di cael jwmper fel hyn felly dwi'n rili yn edrych ymlaen. A mae'r lliw yn fel hufen dywyll. A ie, yeah, gallai gweld hyn gyda, gyda trwsus neu sgert efo teits. Dwi'n rili licio fe. I gorffen, o'n, o'n i rili eisiau ffindo rhyw fath o bottoms dwym, achos dwi'n teimlo fel, fel dwi'n gwisgo'r un rhai trwy'r amser. Felly, nes i ffindo'r trwsus ma. Ww! Maen nhw'n gwyrdd a dwi, dwi ddim yn gwisgo gwyrdd. Felly gobeithio bydd hyn yn gwthio fi i gwisgo fach fwy o lliwiau gwahanol. Mae rhain fel culottes a mae'r deunydd fel crushed velvet. A mae fe mor... Oh, mor soft. Yeah. 9 bunt. Dwi'n edrych ymlaen i gwisgo nhw. Felly, gobeithio wnaethoch chi joio fy haul bach ar siop elusen a mae'n helpu i gwthio chi i wneud yr un peth. Mae'n rili dda i helpu'r amgylchedd gan ail-ddefnyddio gwisg, ddillad, be bynnag. Byddwch chi probably yn gweld fi'n gwisgo rhain mewn fideos arall. A tan y tro nesaf.